Hurianane holongan di bagasan goarni tuhata. Selamat hari Minggu ma dihita salhutna. Goarni mingguta di bagasan sadarion ima minggu patuluhon dung Epipanias dohot topik hibul dagingi alai tolop ruasna. Tapasonang marohata asa tapuka parminggota di bagasan manugoton martangiang nahohom mahita. Amin. Tapuji tuhata marid hita sian bukwede nomor 10 lalu ayat sada sahat rodi ayat tolu. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di purbadia natumo palangit dohot tanoon. Amin. Marlopolop maho jala marlasni roha ale borision ay idama na Roma au maringanan di tonga-tongami ninna Jehovah. Haleluya. Martangi ang mahita. Ali Tuhan debata pargogona satu dosan. Namadok mulia te dohami tuho. Allah di papatar ho doho tuaka si pelibegu. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya asih roham. Saya payian madihami rodi pinok parnami. Barita naulii. Jala pararat mai tu saluhut bangso. Asa bicar sodang ni hasangapon mi. Dohot diakan na hudul di hahulumon, dohot na nalingguman ni hamatian.
marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata maredesian buku Ede 75 ayat sada dohot ayat tolu. Patik ni debata di minggu sadarion imasian patik patuluhon dohot lapatanna. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon goarni debata yang go soturedalanna. Ai hona uhumna dosogot akka namarsineang di goarna. Dia do lapatan ni odok. Ikon dihabiari rohatta debata. Jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo mamurai. Manang manulun-nulun. Manang marujar-ujaran naroa. Manang mangasi. Marhite-hite goarni debata. Ai dinatar sosak dohot ditangiang. Dohot dipuji-pujian do si dohonon goarni debata. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patik mi. Amen. Tapuji Tuhata maredehita sian buku de nomor 352 ayat sada dohot ayat tolu.
Tato poti mahdu satta nagudangi tu adu pani debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami parguguna suatu dosan para siro hami dahami nadangolon narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagudangi di bagasan hajahaton do hami tubu jaladang adong hapor siaun di bagasan rohanami hian saluhut do hami manibil sian akka dalammu mace godang do pangalasion nami di patikmu alai ingot mahami ale Tuhan alani dinggan ni basam dohot asini roham say unang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami dohot pangalasion nami say ingot mahami hombar tu asini roham dohot dinggan ni basam alani guarmu ali Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonodo pakaholongon ni debata di portibion, pola do anak na nasasadai di lehon, asa unang mago ganup na porsia di ibana, asa hangaluan na saliling nililing na di ibana, hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tapuji Tuhata maredde hita sian bukwede nomor 370 ayat sada dohot ayat tolu. Epistel dihita di hari Mingguon ima nanienet sian parjamita opat ayat sia sahat rudi ayat 10 tajahama marsikat soring. Tagonat tahe mardongan iba sian napujung alamuba dengganna molorap marsaulihon parbueni naniulaun nabi.
Songonima molo rap modom dua halak marsiangoran manasida. Alai beha malasna anggo dihalak na pucung. Ima sahatna mertua doakan atau mangihon hatani debata jalan no piopsa. Amin. Tapuji Tuhata mari dihita sian buku de nomor 200 onop lalu ayat sada dohot ayat tolu. Taha tindakon maha porsiotei songon nahi na tindakon ni dongata saha porsiaon di sanduk portibion rapma hitamadok. Au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tubuhon si Maria na gabi-gabian si Anton di Porbadia andoran sohabobuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni selatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon na manai tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogona suatu dosani disimai bana pemamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditondi porbadia jaladong sadahuria nabadia huria hato panihalak Kristen akan nabadia dohot dihasesaan ni dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sogo daging ni halak naung mate dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tabegema ende pujian sian punguan kor ina parari Kamis jala diuduti maanon kor sian ama partukoan.
titing namasa di Huriata di mingguon 26 Januari 2025. Naparjolo dak dana nasorang. Di basa-basa hotuhata dosada dak dana bawa di keluarga Amang Adiatma T. Sitorus SH inang boru pakpahan ST na di hari Kamis 23 Januari 2025 maringanan di Kelapa Dua Wetan Manang Week 5 napaduahon ruas nataba tajalo dogabe ruas ni Huriata ima keluarga Amang Alpino Detet Sitopul inang Febriani Boris Situmorang rabdoho dua yanakon nasida bawa narosian HKBP Cipayung Cilangkap Reso Cipayung Cilangkap inganan nasida di Jalan Raya Munjul Panorama Residence Blok B nomor 7A Manang Witolu. Napaduahon keluarga Mayor Inf Henry Osbal Sihombing inang Martina Silvia Rebecca Boru Pardede rabdohot dua yanakon nasida sada bawa sada boru narosian HKBP Bandung Barat Resort Bandung Barat Distrik 18 Jabar Tengdi inganan nasida di Jalan Lempuyeng 1 nomor 7 strip 8 KPAD Cibubur Manang Wik Walu. Napatuluan keluarga inang Yunita Boru Simajuntak narosian HKBP Rogate Resort Rogate Distrik 21 Banten inganan nasida di Kelapa Dua Wetan RT 07 RW 04 nomor 37 Manang Wiksia. Napatuluhon majakon gabe ruas nagok. Sadarion di Patu Pahuriado pajakonon gabe ruas nagok. Tusada keluarga inang M Napitupulu Betty L Boru Pangaribuan. Rabdoho sada yanakon nasida Boru. Inganan nasida di Jalan Praji RT 002 RW 01 nomor 22 Kelurahan Kelapa Dua Wetan Manang Wik Opat. Napaopaton nanaing merbagas tik-tik perjulu naing majalo pasu-pasu perbagason ma Alan Ringman Tambunan SHMH anak niamat Amang Kamberlin M Tambunan Tubuni Inang Rusdiana Borsitanggang ruas ni HKBP Bogor Resort Bogor Distrik 18 Deboskap Sian Huta Jalan Raya Pemda Kedung Halang Talang RT 04 RW 01 nomor 12A Dohot Oroana Selviana Boru Sitanggang SH Boruni Amang Berlin Sitanggang Tubuni Inang Tio Rosma Boru Sinaga ruasnya KWP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Sukun RT 03 RW 04 nomor 56 Pondok Ranggon Manang Wik 2 Pamasu-masuan di Patupa hari Sabtu 8 Februari 2025 di HKBP Bogor Resort Bogor masuk pukul 7.30 WIB. Napalimahon ruas napida mulai sadarion pida Huriado keluarga Amang Jansen Sitopul SE inang Pendeta Ridoi Boru Batubara STH MPDK Rabdoho Tolu Yanakon Nasida dua bawa sada boru doho sada bawa tanggungan ni keluarga Nasida pida tu HKBP Cinere Resort Cinere Distrik Sapulualu Deboskap inganan hian di Jalan Damai Sada Taman Mini Manang Wik Sada. Napaonopon pembubaran panitia Natal Ama Ina tahun 2024 hari Selasa 20 Januari 2025 Patu Pauni Huriado pembubaran panitia Natal Ama Ina tahun 2024 masuk pukul 10 siang WIB. Maringanan di gedung sekolah Minggu Gloria lantai 1. Laos tiktingom managabe udangan tusude panitia asaro madohoti ulaoni. Napapituhon Dewan Koinonia punguan Kor Ina Teresia. Jumat 31 Januari 2025 bonataon punguan Kor Ina Teresia di Huriata masuk pukul 10 WIB.
Maringanan di Gedung Sekolah Minggu Gloria lantai sada. Seksi AMA, Sabtu sada Februari 2025, patu pauni seksi AMA do malam keakrapan dohot ibadah bonataon masuk pukul 10.20 WIB. Maringanan di Gedung Sekolah Minggu Gloria lantai sada. Nani dohotan ni sude kategorial AMA situa wik sada sahatu wik 12 doho 2 halak utusan AMA sian ganup wek. Napawaluhon Dewan Diakonia seksi sosial tabuhan ma ditangiakta akaruas ni huria na di bagasan parsahiton songon naung tersurat di tik-tikta. Songoni matikting di mingguta sadarion akatikting na mangihut boy mata jaha na tersurat di warta jemaat. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Tabi kema ede pujian sian punguan korwik tolu diuruti mamuseng tu wik opat. Tabi kema kor sian punguan korwik opat.
Mari dihita sian buku di nomor 122 ayat sada satro di udutna huhut tapapungu pilihan sada A, sada B.
dosa sune. Damene debatana sumurung sian saluhut roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Hamuna manami nanami ikondokonok kudo muse selamat tahun baru madihita. Alana dong dope namar bona tahun saat tanggal saya teh. Guardape bona tahun marto baru mahita disi. Hatan itu hata di minggu patuluhon dung minggu Epipani manang Epipanias dihita di bagasan Tikion denek dosian suratnya Apostel Paulus na parjulu tuhuria Korin biddu 12 ayat 12 sahat rodi ayat 20 ujahau matuhita sonoma didok disi sada Korin 12 ayat 12 sahat rodi ayat 20 upamana hibuldo dagingi ale torop do anggo ruasna jala ruas na toropi majadihon daging nasasadai songonido Kristus aitot di nasasadaido padidihon tuhita saluhuna jala sada daging nang Yahudi nang gorik nang hatuban nang anak mata jala tusalhud hita di painupon toddi nasasadai ai daging ipe dang nasada ruasna tung torop do tung sura nin napat di bahan naso tangan au dang masuk daging au tung naso masuk daging mai alani i jala out sura nin na pinggoli ala so mata au dang masuk daging au tung naso masuk daging mai alani i out mata sadok dagingi didia ma perbidegian out pinggol sadok dagingi didia ma parnianggoan alai diatur horde batado inganan ni ganup ruas ni dagingi marguru tulomo ni rohana ai alai out sura saruasi sudi bohama dagingi alai nang petorop akaruasi sadado dagingi ima sahatna uriani Kristus nahina holongan topik dihita di bagasan minggu patuluhon dung Epipanias didok hibul dagingi alai torop ruasna banyak anggota tetapi satu tubuh molo taparrohon perdalanan ninguluta dung marroha maju hita teh dung marroha jala binering pasti gudang do nang tabereng do paning tung sodong do nasarupa di Portibion dang adong nasarupa manginang saya dong do parasingan manang perbedaan di jolma do nataberengi rupaning maaf majo molo pinarrohon aka jolma nasiluduat na kembar teh lano kop petong do sarupa berbeda do teh ay asing-asing do saya hubasi sono dangadong paning molo pinamana pe satay majo akan na kembar na siluduat molo taparrohon adong do parasingan jalahyadu husukun do paning natoras manang keluarga ni na siluduati apa bedanya apa yang membedakan Pitur murado di nasida. Oh ini amang ini narupaning. Ya, piga mahita na kembar rupaning di ruas tahun rupaning. Memang harus kita akui berbeda-beda do hita, mangina. Kamol halak na kembari mirip yes, pastilah mirip ate. Aupe mirip do tuinata, kan gitu. Kan itu kan. Jala sama persis atau sama saja? No, tidak. Dang boy hita sarupa manginang. Jala hudok pa itu hita, hudok matu hita. Ima keluar biasaan di bata.
Dang adong nasarupa, las ilu dua ti, las identik ninay, las buai, las saama saina apalagi. Dang adong hahami, 5 mahami na mangulu anak ni dainang do damang. Mabuan masam nabi ma. Ang nakariting. Anong nakariting? Alay termirip sudi mok-mok paning. Jalasian sudi na limon, hola na nong kanteng, itu mah sih to persoalan. Ay babay non teh, nga tarto pani baru paning bau nong kanteng rupaning, jag babay non. Pada tu bikin tulahon ni rupaning. Ale na burju. Au tong kan begitu ya, rupaning ya. Saya dong do hasurungan ijol mah. Jalan nangpe dang hola nasarupa sa sitongna. Di karakter do sikap pe saya dong do jupang parasikan. Nah tapi mirip sekali. Mana dok may kembar identik. Tinggal di perkebunan do hami amang. PTPN opat dulu sinuba di Sumatera Utara. Taboto do mulu perkebunan dasar rupa do sudi jabuna. Apalagi jabu karyawan, sarupa do sudi. Margandeng paning. Asing mah mulu jabu ni aka pimpinan karyawan ate. Jalau mulu pinarwahon nang pesarupa bagasi. Ale tongdo agung gudang parasinganna. Selalu duhita marasinga-singa manginang. Dang tarbek kita rubaning asadus sarupa sudi. Nang aka pangabahap pe, nang aka silihol ni di bata pe berbeda-beda duhita yung nangamang. Dalam banyak hal hampir semua kita berbeda satu dengan yang lain. Unang tapak sahon dus hita dot nasing dang boy. Las boy dok konon nai. Karena memang kita tercipta berbeda-beda satu dengan yang lain. Nah tapi rap guru encik nasida. Guru encik ate. Encik do najulu kan begitu. Ya. Ale berbeda-beda do padaramanna. Iya do. Nang pesarupa para hari Kamis seragam nah hero seragam haminang kan dang holan nuansa kan begitu. Ale berbeda-beda do bajuna model na adong na model Pak Mawation do teh Megawation ya adong na model Marihur Ribudi kan begitu ya. Nang pesarupa ubukta ale berbeda do kualitas ini manang warna di ubuktai. Dang binoto mungkin saya katakan itu amangina ini adalah kekayaan Tuhan sa sitong na. Buah sama sudi di Portibon 3 miliar, hampir 7 miliar jolma di Portibion, kurang lebih. Tapi tidak ada yang sama. Mirip ya. Di sipi tarida memang berbeda duhita. Molo tabering sian perbedaani. Alai ikodo sian perbedaani. Ujahatta daw. Laos itu sa sitong na menarik di turpuk tao na manginang sungod dia duhita maradopon manang menyikapi perbedaani para singani. Sungod dia duhita mangargahon perbedaani para singani. Dang tarbahed dang marasing-asing duhita. Alai songon ipi para singata masih kapta tanpa sadar hita berbeda-beda do hita. Contoh maju hudokon lebih ringan dalam modor hata saksang ganuk lapo 3.000 malapo di Portibion berbeda-beda do saksangi. Heado lomor haku mangalang saksang di son. Alay bah, dangadong bengai tutup, ngama morara kan begitu ya, gawi tutup mak. Lama hululu ma saksang na asing, tongdo berbeda. Dak kuboto menggambarkan songo dia do perbedaan ini. Alena pastina, songo dia do hita menyikapi perbedaan yang manginang. Karena mau tidak mau kita berhadapan dengan banyak perbedaan, apalagi di pakatayon pikiran ate. Ya, badang bui sarupa. Pikiran ni ama do ina las buah dus ni rohanai tema dus marohat tada
Olo. Apalagi mulu mangalilang rupaning nasoma tapi udah olo na. Ali di bagas roh nate. Ya itulah perbedaan. Jangan alergi dengan perbedaan namanginang. Tidak mungkin kita tidak berbeda. Ale songudido hita berbeda. Hudok matu hita manginang. Nang pi berbeda hita itu adalah hamoraon ni di bata. Bisuk ni di batado para singatai. Bisuk ni di batado jalasian di batado para singani. Dak kita manot tuhon hita manginang. Di bata na manot pahita do. Jalasian na rubi pi. Nunga di jalo jolma perbedaan ini tanpa sadar hita. Marsikola do hita. Nang pwede dokon seragam molo hari dang dakuboto dewa siya kita dang sangamar seragam ate disdi kan begitu ya. Nang pe sarupa seragami rupaning tetapi berbeda-beda juga cara pemakaiannya. Jadi berbeda-beda juga warnana. Jalan nang pe sen narubi nunga tajalo torop dijolma perbedaan ini. Itu makana gabe songo dia mah menyikapi perbedaan ini asa gabe sikop ngoluta manginang. Jadi songon kepanitiaan manang pengurus majo datang sudi ketua piga ho ketua nah sedane ho ketua tong kan jadi sudah anggota ketua do sudia ni namuse wah isi be anggota isi be bendahara isi be sekretaris isi be seksi konsumsi pada itu mungkin ketua mengurus konsumsi deh itu dah ngebegek marah do warna marsasak ketuai lima bagidahan. Wah, karingatan musedot akalana asing. Kita harus bisa menerima perbedaan, apapun ceritanya manginang. Kita harus siap menerima perbedaan. Dan di hita apalagi Indonesia sangat majemuk. Nakin ada orang suatu gereja sangat ada hutoton televisi. Mak majemul hudokon sian SCTV. Adong di sini dokon sada tayang apa sada acara point of view nina. Diwawancarai Menteri Agama Tai, Profesor Dr. Ahmad Lupau. Holanipur sakabibiru huto bototong ruanete. Profesor apa gitu. Jadi dokon bagaimana Bapak menyikapi perbedaan ini? Di dok nasida diakui dok. Orang yang tidak bisa menerima perbedaan dia tidak layak hidup. Nalaki bagasan seorang menteri agama jala mantan imam besar di Masjid Istiqlal, orang yang tidak bisa menerima perbedaan di Indonesia dia tidak layak hidup. Ya benar ay molo sudiru tasarupahon de marumutugut mahita di dayon orang tebu on matun utebu san yang mesentukan dia lang di sana utebu di sana enak mari ngutuk umat alani perbedaan ini dia menerima apa adanya. Wah las marwana tabu ate enak nang pe agak siak inang muset tong kan. Bagaimana kita menerima itu maka namanya nang ini luar biasa Indonesia ya. Multaparon suku paling banyak di dunia Indonesia, bahasa paling banyak di dunia Indonesia, agama paling banyak yang resmi diakui Indonesia karena alana negara asing nang pola mengatoi akan urusan agama. Ada di Indonesia luar biasa. Akab ulama paling banyak di Indonesia. Suriru paling banyak di hita. Pani pupi gudang di Indonesia. Nabur cupi gudang di Indonesia. Dot akalana asing. Itu makanan menarik do cerita moltaboto sejarah nih Bhinneka Tunggal Ika. Ya, berbeda-beda tapi satu. Taboto do isi mengusul honi. Didok Muhammad Yamin. Dia mengusulkan kepada Presiden Soekarno. Dungi tahun 54 sekitar Oktober, didok si Soekarno kita harus memakai Bhinneka Tunggal Ika. Kita berbeda-beda. Gudang perbedaan. Siani masih mangdok tuh hita jangan alergi dengan perbedaan. Jangan kita pernah alergi perbedaan. Justru alani perbedaan itu gabi warna di hita tabu. Eka Dharma Putra Padita Emeritus Nahinan Madokon bahwa perbedaan itu digambarkan seperti taman bunga dan sarupa sudi bungai.
Adong do warnana, adong bentukna berbeda-beda. Ale ditiki di bereng jolma masuk tu taman ini ada keindahan. Songonido dan paduan suara. Ya, paduan suara berbeda-beda dulu, suara dua dulu opat. Molo di Gemende manang di Mandan Koro. Molo di Punguan Inap 3 suara kan begitu. Ale molo sudidu sarupa sudi suara 2 sudi. Dang tabu lagu 2. Nah ya anu lagu ni halakan enak. Serena marungut-ungut. Lagu tulu besok ni ina musik tongkan. Wah, lagu apa? Ina musik tongkan. Dang tabu ale adong mas suara sada menyelaraskan lagu 2, lagu tulu berbeda. Ale molo dia honi do denggan. Tabu mana mabigipi wah. Tabu edene bah. Songon edene para hari kami senakin ate. Ya. Puji ulupun Tuhani. Hobas maho itu teh nakin enang. Ya, gudang bercerita tentang kita, kan begitu. Perbedaan itu disatukan dengan kita. Dang hodang au. Alai hita. Itu menarik dari cerita lagu Muna Nakinate. Song-song ini madi ayam pertukuan rupaning. Saya pamanat rohaki. Saya di pamanat rohakina. Sampai mau to nakin kanil. Gabi mau to wawin etong. Mulai penamana dah mau to do hita sa sitong na di nguluton. Ay puasa songonon. Dang sudi na terpiliti na bisuk na malo. Alay imajo. Datung dangadong benom malusian si Presiden Tanuaing si Prabowo. Imajo presidenta. Ya, ujago doa usia si Prabowo dalam hal Alkitab. Itu dah. Itu dalam hal kitab ujago doa nih rupanya. Ada dalam hal popularitas baca dulu ibadah wah kan begitu. Itu dah. Ujago dosen Menteri Agama dalam hal Alkitab. Piga suku kamu piga do isi do manurat buku Lukas dang dibotoi. Isi do manurat buku Paungkapon dang dibotoi. Alai di perbedaan itu gabe mari saling mengisi mahita amanginang. Songo dia do hita menyikapi, menerima perbedaan-perbedaan dan jangan pernah alergi dengan perbedaan. Ino makanya di bagasan turpuk tahun nang di dokter hita na parjulu. Jangan pernah mengeluh dengan keadaan kita. Ahape hita manginang. Anggoro hatai nang sudido mamora hita. Molo sudido hita parsopo gabi marsopo hita sudi. Besi bena menewa. Ate. Wah ala jago di bereng martak musi parsopo gabi rupa. Songon parsopo gabi mau ina adong sopoku ina rupani. Sudi marsopo hita. Badung maulon, besi memamaki. Anggo soalak kita kan begitu ya. Begitu juga. Sudi mun paling marangkot. Marangkot songona gudang do angkon. Sudi mah kita marangkot, BCP penumpang rupane. Perbedaan itu jangan pernah mengeluh. Songona do jabarhu. Sitakona udah perha sinda musetong kan. Waduh, jangan pernah mengeluh kita amanginang. Karena kita diciptakan Tuhan sempurna. Dangadong di Batudus Rasul Paulus panang Apostol Paulus songot daging taon berbeda-beda. Ini udah kini dokon atsugari dokpat naso daging ngau siapa bilang didok si malolong dang pat dang semalolong ngau dang seberbeda ngau dang daging ngau siapa bilang. Kita diciptakan Tuhan seperti yang ada di bagasan anatomi tubuh taon apapun itu. Termasuk cacing, kan ada do cacing di pamatang tahun. Ya. Dan mulu sudedu yes hita murah-murah do marsahit. Jadi digambarkan dengan tubuh. Jangan pernah ngeluh. Kita diciptakan Tuhan. Tumiru rupata tudus. Ya. Berarti kita itu amang gambaran Tuhan dok. Gambaran dari mata dok. Positive thinking lah dengan keadaan kita. Apapun keadaan kita. Unang tong sudi ala natabu solui rupaning solo mau ndak sudi mah solo dang solui. Now. Manang sudi mah partak ala taburu tarbering songon semangat partakir au mah martak gabi sudi ta martak. Nang salpu taong sudi mah be songonon besi be marede det akalana asing. Ima dapat dulu. Napa duahon hargai perbedaan.
Ya, nang pesatabi upis tarhita sian halak naksing, jangan rendahkan dia. Saya senang dengan molo adong halak na berbeda rupanya. Malo ajari, molo merasa pistar hita, ajari na hurang pistari. Ido dah. Ido tabuna na mangulon. Molo ujago hita urupi na so jagoi. Ido na nang didok di bagasan turpuk tahun. Ahado tupok sita. Di pada bata hita, di lo debata tu hita status, di lo debata tu hita keadaan. Ahado nabu itaula di bagasan nguluta. Jangan hanya memperdebatkan perbedaan-perbedaan. Dan adong gunane. Menghargai perbedaan itu sama saja dengan menghargai Tuhan. Manang isi naso menghargai perbedaan, dia tidak menghargai Tuhan. Karena yang berbeda itu juga adalah ciptaan Tuhan amanginang. So dia duhita mabain asa dinggan sudi. Na patuluhon unang paksa ikudus hita. Dang bui kudus. Alai taulama ulota. Ahado tupok sita. Halas soma nadongi rupaning. Alai unang paksa songon hita halak na asing. Pikiran juga kita sama saja. Songon didok ni epistel tanak kinate. Didok tagonado tahe mardongan ibesian na pujung. Mulu ta ikuti nakin. Alamu badong gedenggan na molorap marsaulihon parbui nina ni ulan nabi ulahon ulomu. Dang sudah hita bui majait. Ali bagat do hita mamakke pahyatay. Dang sudah hita bui mangajari. Ali gabi malo-malo do hita ala diajari. Di baheni unang paksa ikondus hita di portibion. Ali taulama ulomu. Utaulama ulota rupane. Berbeda-beda itu dari Tuhan amanginang. Taingok do cerita di Babel. Nagabi barasing-asing parhataani adong bahasa on. Kadang saya berpikir begini amanginang, kok bisa ya Tuhan membuka peluang supaya berbeda bahasa. Data bodoh mulu sarupa sudi bahasa Batak sudi. Tude pe hita bahasa Batak. Tu Papua pe horas inat tong kan. Nah tapi asing ngecol mana birong rupaning kan. Lau hita tu dia madu tu Eropa horas inat tong kan. Wah las maruhat tarupaning. Tetapi yang mau dikatakan di sini dengan perbedaan bahasa kita bisa belajar dari orang lain. Jadi molo targahod do perbedaan ini para singani kita akan memupuk dan mengarahkan hidup kita kepada sesuatu yang lebih baik. Tambah ma bawasata songo do habe. Dang bui tapatudus hita. Songo na didongani hita manginang termasuk rezeki kita. Unang mga piak kita mamereng akana parhepeng rupani. Alai pakke mahepeng nadong diho. Unang mga piak kita mamereng col mana burju. Alai pakke maha burjomu. Ai hita pe dilo debata do kemampuan untuk mabain na burju. Atong torop do ruasi sada do dagingi. Ido na didok ni tuhata. Ai tod dinasasada ido dipadidihon tuhita. Kita dibaptis, kita dimandikan dengan satu nama. Yang tiga nama tadi itu menjadi satu trinitas di bagasan keluarga di bata ama, anak, do tod diperbadi. Sarupa do dipadidihon tuhita hatai. Dang berbeda hamu amanginang. Alana para kami songono mahuban daong. Ala para diamond songono binan daong. Onggon ruas biasa mon daong. Sarupa dusudi. Itu artinya kita harus mampu menerima perbedaan-perbedaan. Na adong di bagasan nguluta. Karena perbedaan itu membuat kita menjadi sempurna di dunia ini. Martanyang mahita. Ali Tuhan di batama nami molate ma di pasat rohanami. Disumuli hohami Tuhan mariti hatam. Tutu gudang do para singan nami. Marasing-asing do hami di topaho.
marasing-asing do nang hajol maun hadirion pikiran, karakter, sikap nami. Godang do tutu aka perbedaan-perbedaan nami Tuhan. Ale molate mamarhite hatam paingotok kami. Danggabe huhamal ho kami perbedaane ale hujalo hami do dinggan. Asa marhite para singani marsiajar hami dingulu nami Tuhan. Mamereng hamoromu bisukmu dinamano pahami songon pamatang nami alay naing mahami Tuhan uduk tuho ay hodo ulu nami hodo na manguluhok kami di baheni asiro ham ajari hami asa toktong molo tungpe adong parasingat di hami jupang madihami Tuhan rohana masih jaloan rohana masih atusan asa marsiajar hami akan nadinggan di perdalanan ulu nami mangargahon hadirion ni akadongan nami pabahenan di dongan nami dang terbaik kami dus Tuhan ala ido panopammu di hami di bahani ajari hami Tuhan asa mangulu di parasingani jala hupake hami parasingani songon dalan nami lahom makkamulatehon sileh-lehom mi di hami di pardalanan ulu nami pasu-pasu maruasmu hakabibi cibuburon namek me nama gudang satu nama tua doh sudi aka sakap-sakap sihol ni rohanami soang-songni nang lungu ni rohanami Tuhan diragam ni nahu pangidu hami tuho na jut hu hatahok kami di tangyang nami mangidu tu adupamu di paranak konon di rokap parkarejuan parsaoran nadinggan do sudi tehenang hai pasoni asa toktong hami di bagasan lomo ni roham lehon mai Tuhan hobar tu lomo ni rohami pasu-pasu ma dilas ni rohani keluarga sitorus inang boru papahan ala di pasora kokoda danak bawa di tonga-tonga ni keluarga nasida na di hari Kamis 27 Januari 2025 nasapu ibu-ibu magudang badak danaki jalahoma toktong nama parsahalay na torasna asa bisuk nasida mamake hapor siaon pakirimu dot holong ni roha nasyakoi mamemeho na kanadinggan tu yanakon nasida asa gabi yanakon na burju Tuhan yanakon si halasonoton ni natorasna dot keluarga pasu-pasu nang yanakon ni huriam naneng majalo pasu-pasu pabagason ima Alan Rahman Tambunan Rihman Tambunan do Silviana Burus Tanggang Tuhan ditikina jalon nasida ma pasu-pasu babagas soni homa toktong na jongjong tonga-tonga ni nasida asa di bagasan proses persiapan pernikahan ni diajari ho di parbisi ho nasida Tuhan gabi di boto nasida do ahado naneng pengidommu igilommu marhiti na di pasada ho nasida di bagasan rumah tanggai gasa mengaradi nasida songon ama ina na burju na bisuk di parumah tangga nasida pasu-pasu masudia ke kegiatan ni huriam manang ahapi Tuhan di saminggon manang marhiti bona tahun kebersamaan ni ama dohot akalana asing pe Tuhan di aka ulaun-ulaun sosial satoktong hami marsitutu lau patupaun akan adinggan di huriamun tadda naung hujalo hami rasini roha pasu-pasu syakko ingot hami da kadongan nami namar sahid amang silalahi di rumah sakit Harapan Bunda Indra Manurung pemulihan di Bagasan Nasida Julius Yahan di rumah sakit Eka Hospital inang W Tambunan Buru Panjaitan di Bagasan Nasida inang Panjaitan Buru Tabarat di rumah sakit Pasar Rebo hototong Tuhan nama masu-masu pamatangna nanga kadongan nami ruas ni huriam naso adong tarsurat guarna todong nami dongan nami manang izip Tuhan na wolongi hami na di bagasan parsahiton jama pamatang na pasu-pasu ubat na nang sipanganon na parhitiam wilo pasahaton hay pason di pamatang nai asa sonang nasida Tuhan di bagasan hay pason madala ni partikian na neng lehonom mudope si buluson nasida pasu-pasu nang ruas ni huriam na marulang tahun sa minggon di ulang tahun hatutubu dot ulang tahun pardongan saripeon dang nasida pe Tuhan asa
marhite na de ingot nasida pasu-pasu na di dakog umur na gajang di nasida. Taba malasin roh nasida do parsitutuon nasida law mamuji pasang pun guarmu. Uhut mangetong ni akka pasu-pasum nang di jalo nasida di pardalan ng ulo nasida. Asa jupang roh na bisuk di nasida Tuhan law mamuji ho. Hupaka saat hami mangulunami tuho Tuhan sa minggon. Diragam ni ulaw na neng hupatupahami. Juluani lakanami. Padaw parmaran siya kami Tuhan. So nang mahami mamulus minggon. Ala hotok tong madongani hami. Sisa dosa nami Tuhan asiroham. Mga sahon Jesus Kristus Tuhan nami. Tangihon jala uloy mapangiduan nami. Amen. Maredehita laos tapasahat ma peliata.
Deho malas jong-jong mahita. Tugu mahasada iyo jahanai. Tatanyakon ma piliata. Ali di batama namin na di Banua Gijang, hodo harorowan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di julong. Pasu-pasu may jalaramoti, asa hupan hasya kami pilihanon, pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni silang lehon mitu hami. Asalam gir-gir hamadok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliama namin na di Banua Gijang, say pinurbadia maguarmu, say ro maharajonmu, say saot malomo ni roham di Banua Tungaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari. Si sa madusa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodak kon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopak kon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor hon madamena tu todim. Amen.